So, was mache mer? Oh ja, is klar, oder? Das muss klar sein. Das muss auf alle Fälle klar sein. Muss ich als Erster naus. Das is auch klar. Ja, am Donnerstag werden wieder alle zwei Sachen kommen. Fortnite und COD wahrscheinlich. Ja, mit COD kommt erst im April, oder? Echt? Oh, weiß ich nicht, ich hab noch nichts gehört. Ich weiß es auch nicht. Ach, geil, ja! Wo bist du? Ja, ganz oben. Ich hab den jetzt gar nicht gesehen. Der war vor mir da. Und hat Pump erwischt vor mir. Entweder bin ich blind oder. Ja, Pump, gell? Ja, Tactical. Ja. Nice, Alter. Alter. Das ist weg. Da. Nimm die Pumpe. Anderer kommt. Anderer ist da. Wo ist er? Okay, okay. Loot der weiter, oder was? Du musst eigentlich die Karten holen, ne? Wo ist er? Wo? Ja, jetzt kommt er auf erst. Kommt noch einer. Boah, der war geil. Wo ist denn der Karten, ganz oben, oder was? Ganz auf, ganz auf, ja. Hab ich zwei gehört? Nein, also ich hab grad einen gehört. Alter, war der Shot geil. Ich hab die zwei gehört. Hat's auch noch da hinten, oder? Mach du mal das Haus fertig, ich geh gleich mal hinten. Ich bin noch weit. Ich hab da eine Pumpe hingelegt. Okay. Ich hab noch ein Trampo auch, wenn's ist, gell. Das ist wurscht, ich hab echt zwei Medipacks, also. Ich hab auch eins. Können wir gleich durchlaufen, heben wir uns noch auf, oder? Da war noch ein Biggie. Ja, ja, freilich. Oh, da vorne auch noch. Die holen wir uns. Oh. Was hat denn der für eine Gun? Hat der die Scar? Auf. Ich hab jetzt schon die goldene AK gehabt, oder die neue halt. Oh, der hupft hinten raus. Zu zweit. Down. Nice. Der ist auch hier. So gut wie hier. Haben. Nice. Oh, der hat die echt. Ich brauch Sniper-Schuss, Alter. Unbedingt. Kann ich dir geben. Ich hab null. Ah, hab ich da. Passt, hab alles. Da brauchst du die neue. Ja, ich nehm die neue. Ich hab's auch. Wo haben die die her? Keine Ahnung. Ja, die werden es da drinnen gemacht haben. Ja, drum haben sie kein Material nicht mehr gehabt, die Pisser. Ja, ja, Sniper-Schuss. Ohne Ende. Brauchst du? Ja, jetzt hab ich 78. Passt. Brauchst du was zum Bauen? Nein, ich hab schon so 600, 700 hab ich schon. Ja, ich bin fast überall voll. Action. Naja, nicht voll. Metall hab ich grad 300. Da läuft einer, der ist da! Der connect nix. 36. Ich triff ihn. Genau. Kommt noch einer. Wo ist der? Über mir. Na, ich bin über ihm. Das ist oben. So, hab ich gehupft. Wer weiß. Komm, easy. Ja, anders. Bist du anders drauf. Weiß ich nicht. Wo ist denn der Loot von den Pisser? Wo ist er? Ich triff mit der nicht den Teufel. Ich nehm jetzt. Oh, Zone kommt wieder. Scheiße. Dann machen wir Trampo. Wir haben noch Medipack. Soll ich's aufbauen? Ja, pass auf. Wie weit haben wir ihn? Ich weiß es nicht. Ah, ja, schon. Also weiter hier. Ich hab zwei Medipacks. Hier war noch eins. Glaub ich, reicht. Alter, was war das für ein Bug? Ja, ich bin auch nicht so begeistert. Die ist irgendwie so langsam, gell? Ja, du hast getroffen wie Sau, oder? Oh ja, durch Zufall, weil er mir entgegengelaufen ist, hab ich gar nicht auskennen. Ich glaub, ich hau mir noch das Medipack, gell, oder? Ja, ja. Oh. Haben wir da einen Platz angeschienen. Sechs Minis hab ich noch. Ich hab vier. Da hinten. Ja. Wo? Da ist auf alle Fälle gebaut. Minis liegen da. Alter, Mist. Loot. Oh, Ludi haben's grad gebaut. Da, eins. Mann, bleib jetzt stehen, komm. Gib mir einen 300er. Oh. Wer hat den getroffen? Ich nicht. Hast du den getroffen? Nein, ich muss bloß aufpassen hinter uns, Alter. Sniper ma nochmal. Wo werden die angehauen? Ja, warte mal. Bauen wir was. Ja, die gehören nicht zusammen, oder was? Oder war das ein Gag? Ich hab 600 Schuss, gell? Ja. Schieß mal weiter, dann sniper die. Oder sniper du. Oh, rechts steht einer. 100. Ist der down? Aber hast den du down geschossen? Nein, nein. Ich hab ihm 100 gegeben, super. Ich hätte ihm einen Headshot geben müssen. Da gehen wir hin, oder was? Warte mal, jetzt die Hintern schießen auf den. Wow, war knapp. Ah, das sind zwei, okay. Oh, der hinten, der hinten, der hinten, der hinten. Steht da unten drin. Ja, ich hab nicht mehr, ich hab zu spät. Und ich kann mir die anderen zwei snipen. Ja, aber müssen wir aufpassen. Die müssen jetzt auch kommen, glaub ich, ja. Haben wir ja ein paar Schuss fallen lassen, so 50er oder. Ja, kannst mehr haben. Oh, die gehen raus. Jetzt hupft er. Trifft gar nichts. Boah, aber rechts, rechts schießt einer vom Häusl. Ah, der war knapp. Der war wirklich knapp. Der andere baut sich anders den Tee. Ja, schau raus. Schau raus, bitte. Im Häusl da, oder was? Oh, jetzt hat er aufgemacht. Jetzt baut der andere auch so hoch. Mann. Möcht, dass ich schieß. Scheißdreck, du, ey. Zone haben wir auch nicht, gell? Mann, der fährt gar nicht, dass das gleich hin war. 110? Mann, das war jemand, denkt, das war ein Headshot, ey, aber genau, auf den hab ich 110 gehabt. 28. Der andere tut gar nicht, der andere läuft weiter. Der andere haut ab. Mit dem Sniper, wart. Oh, Scheiße. Gehn mer in die Zone ein wenig viere. Gehn mer in einen. Warum bleiben die net da? Gehn mer in einen Turm rein, hä? Komm, komm. Is der drin? Da is noch einer da. Ja, einer is noch da, der von dir, den musst du 100. Haben uns auf. Wo is denn der? Schau mal da, dass mer da in die Zone gehn können. Voll oben. Leck mich doch am Arsch. Wo is denn der andere? Seh ich net. Da unten. Na, der, wo da sniped. Jetzt hab ich ihn eingesperrt. Hoppla. Jawohl. Ich brauch den Loot. War nix. Ich hab schon gebaut, ich hab schon gebaut. Wo steht der, der wo da sniped? Ich hab ihn vorher schon net gesehen. Ich glaub, dass der in irgend so einem Drecksbusch drin hockt. Ach so. Da läuft einer. Man denkt, der läuft weiter. Ja. Zwei sind's noch. Können net zusammen anscheinend. Müssen wir aufpassen, dass wir net gesniped werden. Ah. Läuft wieder weiter. Oh! Beide daneben, aber das war so knapp. Leck mich am Arsch. Hockt der in dem Busch drin jetzt, oder was? Ich glaub schon, nein, der kommt. Ah, in dem. Oh, is down. Alter, durch den Baum durch. Noch einer, Alter. Easy win, Alter. Liken und abonnieren, Riesenthema. Weiß ja jeder. So, wo is er denn, der Letzte? Hosenscheißer. Ah, der is auch da drin. Ah, ich glaub, das war grad das Alte, oder? So, sucht man uns, oder? Irgendwo hockt er im Busch wahrscheinlich. Ah, ich darf da in der Zone bleiben. Er muss, wenn, dann muss er sich vielleicht bewegen. Ja, ich hol mir schnell den Loot. Ah, wart net, dass du im. Da is nix. Da is er, ich seh ihn. Wo? Ich kann net mehr erkennen. Ah ja, ich seh ihn, ja. Ah, jetzt geht er grad, du. 110. Hast du gemeint, gell? Hey, ja. Oh, der hat mich. Is aber weg. Scheiße, ich muss holen, Alter. Hab ich verkackt. Zu leichtsinnig gewesen. Wenn er sich healt, musst du sagen. Nein, der haut mich zusammen. Der is bei mir unten. Ich ärger ihn. Kann gar nix da. Jetzt hat er selber. Hat noch seinen Granatwerfer, gell, sein Blöden. Jawohl. Ausgebaut! Alter, so schaut's aus, in Zone ausgebaut. Mei, mei. Ah, ich hab ihn ausgebaut, er war in der Zone und ich hab ihn gebaut. Geil, Alter. Ja, das stimmt aber nicht mit den Kills, oder?